Besok Jumat itu Sadam pulang cepet. Umi jangan lupa jemput, ya. Kapan Umi lupa jemput? Nggak pernah, Bi. Iya, kapan Umi pernah lupa? Kemarin aja tuh Abi sama Sadam memang lagi dihukum aja kan, Mi. Umi mah nggak pernah lupa ya. Ya ampun, Abi kenapa sih dendaman banget orangnya? Tadi itu ibu-ibunya susah banget diatur, Bi. Susah banget. Emang ibu-ibu susah diatur. Apa? Duit, Bang. Bukannya pegangan orang. Kan Sopi tadi udah bilang duit. Kita tuh nggak berasa tau, Bang. Tiba-tiba Sopi udah mendekati buat lahiran. Nah, giliran Sopi udah mau lahiran, kita nggak punya biaya. Yang ada anak kita udah tahan sama pihak rumah sakit lagi, Bang. Ini abang lagi mikir nih, gimana caranya abang bisa nabung? Ah, abang jangan nabung dah. Yang ada duitnya buat beli baju. Udah, sini Sopi aja yang nabung. Abang tinggal tiap hari kasih lebihan aja uang setorannya ke Sopi, ya. Masalahnya, Bang, biaya untuk lahiran itu nggak murah, mahal, bisa sampai jutaan. Iya, besok abang tambahin. Gitu, Dang. Biasanya kan abang ngasih Sopi tuh tiap hari 150.000 kan? Nah, abang mau ngasih lebihannya berapa? 152.000. Ya abang, masa tambahannya cuma 2.000 doang sih ah? Mana sih Nabila? Nah. Ini kirain Nabila. Baru 8:30, Bi. Nabila itu pulang kerjanya jam 8. Ya, Bi kirain tadi Nabila sama-sama angkot yang lewat. Cobain deh, Bi. Enak nih. Enak kan? Wanginya enak nggak? Enak. Kopi apa ini, Mi? Ini kopi dari Om Ben, kopi Papua. Enak kan? Enak, enak. Ya wes, besok Umi minta lagi. Jangan minta-minta, malu. Ya udah kalau gitu, besok Umi beli ke Papua ya kopinya. Nih, Umi lagi bercanda kok. Lucu. Mi. Telat. Lucu beneran. Halo. Ed, ya. Wis. Kan, Sip. katanya Minggu ada kerja bakti ya. Iya. Kok nggak ada pemberitahuannya sih? Elah, kayak rajin aja lu. Lu mau orangnya cuman semangat nanyain undangan doang. Giliran hari hanya aja ngilang. Bukannya apa-apa, Han. Sip. Gua itu kan perlu nyiapin yang namanya stamina. Gaya lu sepak. Stamina ngubur gorengan. Gua makan dulu. Kampung kita ini lagi sibuk buat persiapan bikin penyuluhan. Ah, bisa aja lu. Pak. Semangat rondanya. Iya. Duluan ya, Pak. Mari, mari. Han, Sip. itu bukannya adiknya si Jamil? Iya, Nabila, kenapa emang? Kok dibolehin sih pulang malam-malam sama si Jamil? Bawa pacarnya lagi. Pacar juga nggak apa-apa. Kan udah gede. Bukan apa-apa, Han. Sip. Sayang aja, dia itu kan mahasiswa. Cantik, pinter pula. Pacaran sama sopir angkot. Daripada nasib bini lu dulu apes banget. Bawa-bawa bini gua lagi. Cantik-cantik, pacaran sama tukang gosip. Kawinnya sama tukang gosip juga. Lu. Lu. Makan lu. Ya, habis kak tuh. Mi, Besok Jumat itu Sadam pulang cepet. Umi jangan lupa jemput, ya? Kapan Umi lupa jemput? Nggak pernah, Bi. Iya, kapan Umi pernah lupa? Kemarin aja tuh Abi sama Sadam memang lagi dihukum aja kan, Mi. Umi mah nggak pernah lupa ya. Ya ampun, Abi kenapa sih dendaman banget orangnya? Tadi itu ibu-ibunya susah banget diatur, Bi. Susah banget. Emang ibu-ibu susah diatur. Apa? Gimana? Bukan Umi, yang lain. Iya. Ibu-ibu itu susah banget diatur. Azril, kalau membaca jangan sambil tiduran. Iya, nanti paha bunda jadi sakit. Bukan itu, nanti mata Azril rusak. Ya itu juga, A. Kamu tidur, Gina. Udah malam, sayang. Bentar lagi ya, Bunda. Tanggung. Dilanjut besok, sayang. Lagi pula ceritanya tidak akan berubah. Tenang saja. Ya. Ya, ya. Selamat tidur, sayang. Muah. Sini. Muah. Anak kesayangan ayah. A. Warung kapan sih selesainya? Alhamdulillah, ini nih. Ini Nabila, sini. Iya nih, Nabila, Nabila, Nabila. Good. Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Bila kok nggak bilang makasih sama Rudi? Makasih ya, Rud. Iya, Bil. Sama-sama. Rud. Maaf nih, ente jadi repot nganterin Nabila kemari. Enggak, Bang. Enggak ngerepotin. Aku malah seneng. Bang, tadi Nabila pulang jam 8. Tapi langsung pulang. Iya, percaya. Kok repot sih, Bi? Ya enggak dong. Oh, sekarang udah pacaran ya toh? Bang, udah malam. Aku pamit dulu. Ya. Ya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hati-hati, Rud. Iya, Bang. Kak. Kok nggak salim sih? Apaan sih, Bi? Ya kan calon adik ipar. Jangan malu-maluin. Rud, hati-hati ya. Rud. Iya, Bang. Iya, hati-hati ente ya. Iya. Iya. Dan, Bang. Ya, masuk dulu ya, Mbak. Iya, masuk. Masuk. Emangnya mesti lama ya selesainya? Besok juga selesai. Lama amat sih, cuman bikin kursi sama meja doang. Lama bagaimana? Baru 1 hari, Dinda. Wulan kan gak sabar, Auda. Pingin cepet-cepet buka warungnya. Ya, Sabtu bisa buka. Tapi kan Dinda nggak bisa. Dindanya sibuk menerima kunjungan dari pejabat. Ya kan? Sampai anak terkunci di luar saja lupa. Ya udah, hari Minggu aja udah. Hari Minggu siapa yang mau makan? Calon pelanggan kita itu kebanyakan pegawai kantor. Indah seperti Toyib semuanya. Wulan kan pingin kasih tahu orang-orang, A. Nggak boleh begitu. Pamer namanya, berdosa. Masuk neraka nanti. Bukan pamer, Uda. Cuma Wulan pingin kasih tahu orang-orang kalau suami Wulan itu mampu. Itu pamer namanya. Sabar ya Dinda.